none rero mwese hamwe ishengero ry'Imana turabaramukije kandi turabaye kaze cyane mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Turagomba gutanga kaze imbere yo gusenga. Abashitsi mwatugendeye, hari abaje muherekeje, aba batirijwe uno munsi n'abandi bashitsi mwese aho muri muhaguruke tubiyegereze. Mwakoze neza, Yesu abahezagire cyane. No hariya kuri barko turababonayo, hanyuma aba bantu hari abantu bahagaze hariya mu rwinjiriro, abakiri bato muraza murabaraba, nimwasanga harimo abantu bakuze cyane bohava bahenuka kubera guhagarara umwanya munini mu bakabire, protokole izira biraba kandi hejuru hahora hagutse, barabarabira ko hakiriho babiyegereze. Abashitsi dufise naba, mbega tubaye kaze, tubaye kaze mu izina ryande Yesu Kristo abakorera iki? Murakoze cyane. Twahereye hiyo duca dutera tuzino, hariho abandi turi kumwe hano twashoboye kumenya, ntawo bayoberwa, ntawe yoberwa wiwe. Turi kumwe n'abafasoni bacu babiri hano kudukorana hano, hariho umwe muzi n'undi mutamenyereye. Muhaguruke na mwebwe babiri, undi mbe ndamubika. Naba murababona? Oyaye. Nibashike hano, nibashike hano cyane cyane ababihakanye niba ari abo kuri barko, kuko aho ni hasi ntibahabona. Naho mutabazi igira mubona dusa n'uwahe? Uriya sanande reka baturamutse turi gutwara umwanya. Abana nibahaguruke aho bari, ariko abo ntibazi no babaziriye bavyeyi babo. Abashoboye kuba hafi bahagarara, reka n'abandi bangira ntibari hafi ariko barateba bahaguruke. Yesu nashimwe shengero. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Yesu abaha umugisha. Muri baruka shengero. Mureri bikura, Yesu abaha umugisha. Yesu nashimwe. Mugajenge yasinkira umushitsi. Ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana ibahezagire kandi baha umugisha. Mbega tubaye kaze mu izina ryande Yesu Kristo abakorera iki? Kaze cyane, muhabwe umugisha. Tumaze iminsi kuva ku munsi wa kane turi kumwe na Pastor Dismas Nijimbere, arongoye ububwiriza bwa Dorosare, niwe inama nkuru y'ishengero yaturungikiye. Tumaranye iminsi hano, hanyuma rero amaze iminsi aza, yazananye n'umuvugabutumwa, yari kumwe n'umujenama, ariko no munsi yaje mbega mwavyumvise? Ashike hano, maze ashike hano, tumaranye iminsi, none rero niyayo birasa nawe naduge.
aduge namusigaje ndamubona n'abana aho bari bace bahaguruka kuko bari ngaho nyene bahaguruke. Ingo ano muvuga butumwa amaze imisi bazana nahaguruka hari sinzi ko bamuje inama nawe yaje yohagarara yahagaze ngo harimo na madamu mwarimu nawe nahaguruke naba baje bazananye. None rero ngira ngo boturamutsa tumaze imisi turahari ko ntitwangana gutya ntabatwaye bwabone baja hejuru abandi ngo babura aho bicara bagumye bahagaze hariya. Reka dusabe pasiteri abanza baturamutsa hanyuma nawe arakurikira. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe kandi turabaramukije tubagumbira cyane gose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe kandi turabaramukije cyane mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mbega tubaye kaze nabo mu izina ryande Yesu Kristo abakorera iki? Kaze cyane pasiteri muhabwe umugisha genda mwicare. Harageze rero ko dusenga Imana ariko kandi mbere ko dusenga kubera ababene data Yesu yagire neza bangana 72 bazwe babandi bari 70 Yesu yatuma nabamanutse muri Egiputa mu muryango Yakobo babaye 70 ariko ababaye 72 mwumva atari ishuri nini ya none ni ishuri nini kubera iyo mvo rero harabaho ijambo rijanye n'uyu mwanya wabo. Dusabire Pastor Juste ashike hano asoma ijambo rijanye n'uyu mwanya. Haleluya. Turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Twagomba ngo tuyisome bahagurutse bamwe babatirizwa nibahagarare aho bari. Turasoma ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo kandi turasoma no mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 tureye ku murongo wa 11. Nuko jeho ndababatiriza mu mazi ngo mwihane ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi ntibimbereye ko no mutwaza inkweto uyo azobabatiriza muri mpemu yera no mu muriro. Dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 1 turasoma dore ku murongo wa 4. Maze akoranye nabo arabayihanikiriza ngo ntimuve i Yerusalemu ariko murorere isezerano rya data iryo mwanyumvanye kuko Yohana yabatiriza mu mazi ariko mweho mu minsi itari myinshi muzobatirizwa na mpwemu yera. Ku murongo w'8 ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako muzoba ivyabona byo kunshingira intahe Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushika ku muhero w'isi. Imana nishimwe. Aha dusomye amajambo Yohana ariko arabatiriza nk'uko aba bamaze kubatirizwa mu mazi menshi. Aravuga ngo jeho igikorwa cyo kubabatiriza mu mazi ndagihejeje ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi sinoshobora no kumukura inkweto ziwe. Uwo rero bazobatiriza muri mpemu yera
no mu muriro. Mwamaze kwihana ibyaha, muremera murabatirizwa, none ubu rero hasigaye ko mwitondera ijambo ry'Imana mukarindira nk'uko tubibonye hano. Yesu abwira abigishwa biwe akoranye nabo, arabihanikiriza ati ntimuruhe muji Yerusalemu, ntiyagira aho muja, ariko murindire isezerano rya Data iryo mwanyumvanye, kuko mu minsi itari myinshi namwe mugiye kubatirizwa mu bushobozi bwa Mpwemu Yera. Hanyuma ku murongo w'8 haravuga ngo ariko muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabaza ko, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe uhe Yerusalemu no gushika ku mpera y'isi. Mwaramaze kwihana rero, ubwo bushobozi bwa Mpwemu Yera bushoboza umuntu guhagarara agashingira intahe agakiza yakiriye, agashingira intahe aho Imana yamukuye n'aho imushikanye. Ni ubushobozi bufasha umuntu gushinga intahe, bufasha umuntu guhagarara. Nico gituma rero namwe mukwiye kwizera murindiriye ubwo bushobozi butangwa n'Imana. None rero tubasabe mushikino mufukame hano, abakozi b'Imana babarambike ku biganza kugira ngo tubasengere, tubasabire ubwo bushobozi. Hanyuma ho muzoba muri hose muze mwerekane muze ngaha, nimuze no mufukame hano. Hanyuma abapasiteri baca babarambika ku biganza tubasengera Imana. Ngo muzoronka ubwo bushobozi Mpwemu Yera yabazako, mushishikire kugwa mu gakiza, ntihagire ibibaca intege. Ubwo bushobozi iyo umuntu yizeye akihana abarindiye isezerano ry'Imana. Mugororoke, fukama mugororotse, abandi baronko bafukama mwegerane. Ni igikorwa cha Yesu Kristo ubwiwe, kandi iryo sezerano ryaramaze gutangwa. Petero atararonka ubwo bushobozi byaramunaniye gushingira intahe Yesu, aravuga ngo sindanamuzi, n'uwo muvuga ntawe nzi. Ariko amaze kuronka ubushobozi aremeza abayuda, aremeza abantu bose b'i Yerusalemu ati iki gihinda kivuye ku Mana. Uyu ni wa wundi mwabamba, umwe mwica, ariko yarazutse kandi asutse igihinda nk'uko yari yabisezeranye. Namwe rero ubwo bushobozi buzobafasha gushinga intahe, guhagarara neza, mugashingira intahe agakiza mwakiriye, mukemanga, mugahagarara neza, kandi uwo mwami mwizeye ntazobaheba. Hanyuma tubasengere Imana. Abakozi b'Imana babarambike ku biganza. Mana Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye ko amasezerano yacu ari ay'ishengero, ari ay'abakozi, ari ay'abakwizera. None ngaba babandi bemeye kwihana bakabatirwa mu mazi menshi, none barakeneye ubushobozi bwa Mpwemu Yera bubashoboza guhagarara no kugushingira intahe. Mu izina rya Yesu Kristo turabasabiye ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ururutse ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo, baze bagushingira intahe, baze bagukorere, baze bakwamamaze, bagende bavuga kuri umwami. Ubushobozi buzobashisha guhagarara no gutsinda ubugunge bwa mugwanizi. Urakoze mwami, ubahezagire kandi ubahe ubwo bushobozi, kuko ni wowe ubutanga, wabatirize muri Mpwemu Yera. Haleluya! Bagende bafise ubushobozi, bagende bafise ububasha buzobafasha guhagarara muri iyi si ya none y'umwiza. Harakeneye ubushobozi, harakeneye umuriro wa Mpwemu Yera. Urakoze kubyumvise kandi kumeze kubahezagira. Tubasengeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Bari baje gukorana nta ndobe ke yarimwo, Mpwemu Yera niho yaza atumwe n'Imana. Mwami tuma nona
inkomezi zamwemu umubatizo n'uyo ubatize wese inkomezi zo mw'ijuru zaraje kuri bo nk'umucanwa watse rwose uzanywe na mwemu mwami tuma nona inkomezi zamwemu umubatizo n'uyo ubatize wese. Yesu nashimwe.